Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi d imensi n Yennayer. Yennayer 2971. Nessaram aseggas ameggaz i kra n win yessawalen tamaziɣt deg umaḍal s umata. Mačči ɣas Tafriqt n Ugafa, maca myal amaziɣ yettmeslayen, yessawalen taqbaylit, yettawin tamaziɣt deg wul-is. Ilmend n wayagi, snubegteɣ-d tinebgawin s wazal-nsent i wakken ad nesfuggel imensi-agi n Yennayer. Yessemlal-aɣ-d seksu-agi n ubelluḍ s uyaziḍ n Leqbayel akk d ucedluḥ. Azul fell-akent. Azul, tanemmirt, tanemmirt ɣef leɛraḍ-agi. Tanemmirt imi tqeblemt leɛraḍ-a i wakken ad nesfuggel jmiɛ imensi-agi n Yennayer. Yennayer mačči kan d učči, Yennayer d amezruy, Yennayer d tigemmi, Yennayer d amezruy s timmad-is. Nniɣ-d 950 n yiseggasen uqbel talalit n Mass Ɛisa, ad fell-as azul, Cacnaq yessaweḍ i wakken ad yesdukkel Maṣer n wadda d Maṣer ufella, seg d-yewwi agerruj n Sidna Sliman. Ihi, ilmend n wayagi neɣ n tedyant-agi d-yeḍran 950 n yiseggasen, ass yecban ass-a, Imaziɣen deg umaḍal s umata sfugulen Yennayer. Akken ad twalim ansayen n Yimaziɣen d Iwaquren dɣa, deg iseggasen iɛeddan, amek sfugulen lejdud-nneɣ neɣ ibabaten-nneɣ Yennayer. Ad d-uɣaleɣ alma d tilawin-agi n lḥerma d-yellan yid-i ass-agi. Ɣer tama-w tayeffust tella xalti Newwara Tɛewḍel. Azul fell-am a xalti. Azul. D acu ara d-tiniḍ deg useggas-agi amaynut? Yennayer aseɛdi, Yennayer amerbuḥ, d-iwi lehna d lfuruḥ, ya Rebbi lhemm yekfa, ad zewǧen warrac d teqcicin, ad yeldi Rebbi tiwwura, ya Rebbi timeɣriwin akka d tawem d lebda. Ncallah, ha-t-an tessneḍ ad thedreḍ mliḥ a xalti Newwara. Ad d-uɣaleɣ ɣer Nna Faṭima At Musa, azul fell-am a Nna Faṭima. Azul. Ɛeslama-m ɣur-neɣ. Yesselmak. D acu-t Yennayer ɣur-m a Nna? Yennayer aseɛdi, ncallah, imensi n Yennayer yesɛa sebɛa isufar. Nxeddem seksu, nxeddem tacedluḥt. Ya Rebbi, Yennayer aseɛdi, ncallah, ad s lehna, ad yaf lehna, ncallah. Lehmum-agi dayen. Ncallah, ya Rebbi. Tella yid-neɣ daɣen xalti Newwara At Uberqa i tuɣem tanumi yid-s, tettawi-aɣ-d icewwiqen am akka s wazal-nsen. Azul fell-am a xalti Newwara. Azul, tanemmirt ɣef leɛraḍ-agi. Ṣaḥit. Tanemmirt. I usmekti kan, acedluḥ-nneɣ n wass-agi, tura ad d-tawi fell-as awal xalti Newwara, imi txeddem deg uxxam. Ad nẓer amek i xeddmen akka acedluḥ, yettak-d lbenna i yiman-is i seksu-agi n Yennayer. Ad d-nuɣal ar, umbeɛd ad d-nuɣal ɣur-m a xalti Newwara. Tura ad ɛeddiɣ ɣer Nna Ṭawes Lqasi. Azul fell-am a Nna Ṭawes. Azul fell-am. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa s uneɛruḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ akka. Nekk ad cekkreɣ Nadiya, amzun d tasedda, mi tebda lecɣal, teɣleb taninna, inebgi d-yusan, tenna-yas mreḥba. Am yeɛfu Rebbi a Nna Ṭawes Lqasi. Lɛeslama s wid yusan, zhu-as d lferṣa, tirga-nneɣ qelbent lebḥur, wi ɛimen ad id-nessukkes, beṭṭu d waɛzizen iqerreḥ, deg wul igzem lemqas, mennaɣ-awen teɣzi n leɛmer, lehna xas ad tenfaṛes. Am yeɛfu Rebbi a Nna Ṭawes Lqasi. Ad d-uɣaleɣ ɣer xalti Faḍma At Muḥend U Sɛid daɣen, akka akked Nna Ṭawes daɣen twulfem, ttawint-d icewwiqen d yisefra s wazal-nsent. Azul fell-am a xalti Faḍma. Azul merra fell-awen, aseggas ameggaz i Leqbayel anga ma llan, ama d iɣriben, ama d igad yellan di tmurt. Ad wen-iniɣ aseggas amerbuḥ d-yiwin lehna d ṣṣeḥḥa. D lfuruḥ. Akk i lumma ɛla ǧiha, ameɣrib ameqrib ɛla ǧiha, i lumma n Nnbi ṣella ɛlihi wa sallam. Tanemmirt. Ihi, am akken d-nniɣ, ass-agi n imensi n Yennayer d tagnit anda tettemlili tasa d way turu. D acu yecban, neɣ d acu yelhan axir ad d-temlili kul twacult ɣer yiwen imensi d seksu bu sebɛa n isufar, d wagi tettwalim akka zdat-neɣ. Anta i izemren ad yi-d-temmeslay ɣef sebɛa isufar-agi yellan akka zdaxel n seksu? D acu i xeddmen Iwaquren neɣ Leqbayel zik? Xeddmen seksu d uyaziḍ. Nekni cfiɣ ccfawa n temẓi, cfiɣ ccfawa n temẓi, nettafeɣ-d akka seksu, nettafeɣ-d akka nesɛedda deg iberdan, neqqar lɛeslama, lɛeslama s uqaqi. Asmi meqqret akka yemma, nniɣ-as a yemma, d acu-t akka uqaqi-agi? Tenna-k a yelli, ass imensi n Yennayer, ad d-yas uqaqi, ad azlen akk warrac ad ṭṭfen iyuzaḍ, ad ten-izellu ɣef tewwura. Ad s-neqqar lɛeslama s uqaqi, si lbeɛd i d-yusa. Ad s-nehder Cacnaq si Maṣer i d-yekka, ad nɛelli imensi n Yennayer ass-a. Ad s-nferreḥ. Am yeɛfu Rebbi. Azekka ad nɛeddi ɣer yifi. Hada wa nxeddem. Am yeɛfu Rebbi. Sebɛa n isufar-agi yellan dagi, anta ara d-yemmeslayen d acu-ten isufar-agi yellan zdaxel n seksu-agi? Isufar-agi nxeddem-asen ibawen deg uɛersa, iquranen. Nxeddem-as lubyan n leɛyun. Suref-iyi kan a xalti Newwara, ibawen-agi d kemm i ten-id-yefkan di tebḥirt-im neɣ xaṭi? Ibawen-agi n tgersa, ẓẓiɣ-ten di tebḥirt-iw. Nekkini ad ten-qecceɣ, ad ten-ḥemleɣ, ad sen-xedmeɣ iḥemmalen, ad ten-ẓẓuɣ, ad sen-xedmeɣ leɣbar. Ilaq lɛibad ur xeddmen ara ddwawi i tebḥirin-nsen. Sewwan zik yerna ttibninen axir. Ttibninen yerna sewwan zik. Atan d ayen tuɛiḍ. Jerrbeɣ fiḥel tatut, wwan. Ma yella ad txedmeḍ-asen lfasfaṣ, am akken ur teččiḍ ara. Nekkini xeddmeɣ-as leɣbar, ad ten-neqceɣ, ad sen-kkseɣ ṛṛbiɛ-nni, ad d-ffɣen d izedganen, ad d-ffɣen d iẓidanen. Akka. Ihi, acedluḥ-agi, acki-t, xalti Newwara yerra-yas daɣen lbenna, ahat ugar. Acedluḥ-agi, kkseɣ-t-id seg ufrik n lɛid, mellḥeɣ-t, serseɣ-t alma yeswa lmelḥ-nni, fesreɣ-t. Fesreɣ-t alma yeqqur. Acḥal n wussan? Mačči kif kif ussan, ma yella yiṭij d lɛid unebdu, ur yettɛeṭṭil ara ad tfesreḍ, ma tḥawleḍ 15 yum ad tjemɛeḍ. Ma yella d ccetwa, nekkni ur nettamen ara, nḥemmel lḥaǧa tazedgant, nfesser-it i 20 yum, wellah hadi wala ma d taɛacurt. Ass n imensi n tɛacurt, ad t-id-nekkes ɣef umrar, ad t-negzem, ad nger, ad nexdem imensi, ad nger akk acedluḥ-agi, ad nger ibawen, ad nger, ad niwel imensi, ad nexdem akk lḥuquq. Ama d wigad yellan di tmurt, ama d wigad yellan di lɣerba. Berra, akka. Ihi, seksu deg ubelluḍ, amek i s-teqqareḍ akken a Nna Ṭawes, seksu deg ubelluḍ, amek i s-tessawaleḍ akken? Seksu ubelluḍ, seksu ubelluḍ, ad t-id-nawi s Ala, amek i s-teqqareḍ, yesɛa isem nniḍen, amek i t-id-teqqareḍ akken kemmini, seksu Ameqcur. Ameqcur, ameqcur-agi. D iqcer ubelluḍ-agi, zik ẓẓaden tacacit-nni, setten, ẓẓaden iqcer i setten. Yettbadden ula d iqcer-agi. Iqcer-agi, ad t-teẓḍeḍ, ad ččent tlawin. Abelluḍ-agi, zeɛma atan abelluḍ-agi d lɛali. Wagi setten-t zik. Setten-t yergazen, wagi d ayen d lɛali. D lɛali. Tilawin msakit settent iqcer-agi. Qqaren-as abelluḍ, qqaren-as ameqcur. Aɣrum ameqcur, seksu ameqcur. Ixuṣṣ cwiṭ. Ixuṣṣ cwiṭ. Abelluḍ-agi zeɛma am ara yelhan. Ɛziz. Ɛziz. Abelluḍ-agi wwiɣ-t-id seg udrar Iwaquren. Sfureɣ-t. Fesreɣ-t alma yeqqur, ad ddzeɣ-t d aflus. Iqcer-nni tura yettwačča wara, iqcer-nni ḍeggreɣ. Aflus-nni daxel ẓḍeɣ-t-id. Ẓḍeɣ-t-id, ha-t-a tuɛiḍ, amek, acki-t, d lɛali. Yesɛa lbitamin, yesɛa lbenna naturel. Am iniɣ, nekkini, armi d tikkelt-agi xedmeɣ seksu-agi, yeffeɣ-d xir akk n iseggasen. Nekkini xedmeɣ ana aḍmini n uxerrub. Aḍmini-agi ḥqa. Aḍmini n uxerrub. Iwiɣ-d axerrub. Axerrub-nni, ssardeɣ-t. Ssardeɣ-t, fesreɣ-t. Ssardeɣ-t, fesreɣ-t almi yekkaw, fesreɣ-t almi yeqqur, ddzeɣ-t akk cwiṭ, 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 kkseɣ-as akk zerriɛa-nni. Zerriɛa-nni ḍeggreɣ-tt, wagi iwiɣ-t ẓḍeɣ-t-id. D acu i txedmeḍ dagi, d zzit kan? Lemleḥ d zzit. Llan wigad yettewwen d aɣrum, wiyaḍ ttewwen d aɣrum, axerrub. Mi nekkini wac d amẓuzda, nekk, aḍmin kan, S wacu ara teččeḍ mbeɛd, s iniɣman? Ad teččeḍ s iniɣman, ad teččeḍ s weɣrum, ad teččeḍ fiḥel. Kul yiwen akken i s-yehwa ad t-yečč. Tanemmirt. Yettwačča akken tebɣiḍ ad teččeḍ. Tanemmirt a xalti Newwara, amɛic n zik yesɛa lbenna i yiman-is. S teɣzi leɛmer-im, ncallah, u mazal ad txedmeḍ akk lecɣal-agi. Mazal-iyi di lecɣal n zik, mazal-iyi deg uzemmur, mazal-iyi deg tebḥirt, mazal-iyi deg ubelluḍ, mazal-iyi deg uxerrub, mazal-iyi akk di leḥwayeǧ n zik. Tanemmirt a xalti Newwara, d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ameqcur-agi, neqqar ameqcur. Yella ubelluḍ ara yeqqaren, ad yeqqar, ad t-id-tezluḍ aneɣdan, ad tawiḍ ar ssirt n waman, ad t-id-tezluḍ. Ad tefleḍ seksu, ad tewwiḍ aɣrum. Ameqcur-agi, cfiɣ a yemma tettawi-t-id abelluḍ azegzaw, ad d-tas ad teddez, ad tekkes akk icellmen-nni s ufella, d abelluḍ azegzaw, ad tewwiḍ aɣrum, neɣ ad teftel seksu. Ad t-id-tawi ass-n, ad yeftel ass-n, ad yekk ass-n. Kullec ass-n. Deg umi neqqar ameqcur nekkni. Akka, tanemmirt, tanemmirt i Nna Faṭima. Udem d aclim n temẓi, ttɛawaden-as. Ttɛawaden-as iẓi. Ttɛawaden-as iẓi, tetten d aɣrum. As xelṭen aclim, as rnun abelluḍ, as rnun cwiṭ n temẓi. Aɣrum sebɛa isufar. Ṣafi ula d aɣrum? Xaṭer d aclim, ulac. Ad txelṭeḍ sya, ad txelṭeḍ sya, ad txelṭeḍ sya, akken ad yeffeɣ. Akken ad yimlil. Akken ad yeffeɣ lḥaǧa. Ma d tazmert, win i yesɛan tazmert akter, wagi, tura tuɣal ilaq ad uɣalen akk medden. Surtout, surtout, ddwawi-agi i tebḥirt. Jamais. Dima, dima ilaq leɣbar ad s-txedmeḍ i tebḥirt. Ad s-teččeḍ d tabninant. Tura xeddmen-as ddwa akken ad icuf. Ur yesɛi ara lmeɛna. Ma yella tuɣeḍ-t-id si tḥanut, icuf, ad t-tgreḍ s afrijidir. Ur yesɛi ara lmeɛna, ad t-tgreḍ s afrijidir, ad ikemmel ulac d acu ad teččeḍ. Akka. Ḥaǧa-nni tura ilaq ad tibḥirin yerna surtout wigad yesɛan, xeddmen tibḥirt, ilaq ad xedmen leɣbar. Xedmen leɣbar, ad neqcen, ad d-teffeɣ. Akka, tanemmirt-nkent ɣef yisallen-agi tewwimt-aɣ ɣer zik-nni, ccbaḥa n zik, d lbenna n lmakla n zik. Ad d-nuɣal tura amek ttmagaren akken Yennayer, d acu-tt taɣect-nni neɣ tizlit-nni, xalti Faḍma, amek akken ad nmager Yennayer, d acu-tt akken? Ḥqa daɣen aḍmin uqbel ayagi, tsemḥeḍ Nna Ṭawes, atan daɣen thegga-d aḍmin, ttuɣ ur t-id-nniɣ ara. D acu-t uḍmin-agi a Nna Ṭawes? Aḍmin-agi yewwan nxeddem-it i iwaziwen zik, nsetter iwaziwen i uzemmur. Ad nawi alma 10 medden, ad sen-nawi i tallit, ad nawi wagi. D acu yesɛa yakk? Aḍmin yesɛa tacuṭ n tassemt, ifelfel azeggaɣ, ad tdehneḍ qbel s zzit n tzemmurt, ad txedmeḍ aḍmin. I winna d awren neɣ d acu? D awren, ad tesɛeḍ zzit, tgeḍ awren-nni, ad tebḍeḍ akka yakk ad tbedɛeḍ. Ad ten-tessiɣ iɣman, tawit azemmur, ma neqqel azemmur. Ad tewweḍ di tbijit, am tbijit. Ad tewweḍ di tbijit, ihi. Yerna neqqar-as tibijit, ihi. Tibijit. Yerna di waɣ akka deg taḍmi, neqqar-as tibijit. Tagi d tibijit. Tibijit, tesɛa snat tfettusin. Tagi nerna-d tamusni tibijit, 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 tibijit. Yella ibiji, yella ibiji d ameqqran, nxeddem deg-s tagzart, nxeddem deg-s aḍmin-agi yewwan. Tella tbijit-agi tamecṭuḥt, ad txelleḍ lḥaǧa d axfifan. Attan ihi tagi d tabijit, tagi d tabijit. Tagi d tabijit, nekk almi d ass-agi ttnaɣ tabijit. Tesɛa snat tfettusin, nekk i tt-imeslen tinna. Tanemmirt. Ad nuɣal. Llan wid i iɛeddlen aḍmin azegzaw. D acu? Llan wid i iɛeddlen aḍmin azegzaw. Sin iɣman. Awren kan d azegzaw, awren d zzit, lemleḥ. Am wagi, d acu d? Ad teččeḍ sin iɣman. Tanemmirt. D acu winna d irden? Iwaziwen, ur ten-nettak winna, win ɛzizen. Tanemmirt. Amek i nmager Yennayer a Ɛziɣ? Nuɣal-aɣ nekkini, a Nadya, ad samḥeɣ, ad nebder, ad nǧer besɣar. Tijeɣlin-agi. Tijeɣlin-agi, teẓra kan iflun akk besɣar. N baba, ad t-yerḥem Rebbi, yerḥem mmi-s n Uzguten, d anǧar baba. D anǧar, d afennan, d aḍebbal n taddart Iwaqquren, d ṣṣaneɛ, d raṣul. Yesɛa dduzan, yesɛa tisilett, yesɛa lmaɛun, yesɛa kra s-xeddmen medden, merra lemwaɛen akk n zik, yesɛa-ten Muḥend Usɛid, wa lukan ad nruḥ s adrar, ad m-sekneɣ d acu d-yeǧǧa baba. Wagi d aɛelleq. Anɛam, ixeddem tijeɣlin n wesɣar, akken ad d-rsent di dduzan, ideqqi, zik akka i tetten. S tjeɣlin n wesɣar, d yiflu n wesɣar, d akersi d inǧaren, inǧaren, baba d anǧar. D aqeyyas, ad yerḥem Rebbi, ncallah, ncallah, ad nefkeɣ lmasila. Ayen s ara nmagger Yennayer, nniɣ-as lɛeslama s Yennayer, win akken i icebbḥen lefṣul, i yekkaten ideflawen, win yesseḥlawen azemmur, atan terḥem-d lqaɛa, swant akk ula d ṭṭjur, ad ṭṭerḍqen leɛwanṣer, ad ččaren ula d lebyur, akken ad swen yigran, ula d nneɛma ad tfur, ad yečč lɛebd yernu ṭṭir, ad yeks ula d ẓẓerẓur, balak ad yerxis lqut, ad d-teɣli lḥenna deg wul, balak ad yerxis lqut, ad d-teɣli lḥenna deg wul. Nniɣ-as aseggas ajdid, ṣṣeḥḥa u lehna, isfeḍ leǧruḥ merra i lumma, yekfan idammen di Lezzayer lɛelya, yezdin lxawa, llijan merra, ad mtafaqen, ad tili lḥenna, ad d-tewwet lehwa, akken ad tsew lqaɛa, ad d-yekker leḥcic, i lmal di lexla, ad swen yigran, ad tili ṣṣaba, ad terbeḥ tfellaḥt, ad taǧǧu nneɛma, ad rebḥen ifellaḥen, ɛyan di lmeḥna, ad ɣ-d-tegri talwit, ad d-yazen ṛṛeḥma. Ad ɣ-d-tegri talwit, ad d-yazen ṛṛeḥma. Akka, am yeɛfu Rebbi, am yeɛfu Rebbi, xalti Faḍma. I tmehrest-nni tamelḥant, xalti Ṭawes, d acu? Tamehrest-agi n zzit, ifelfel, ifelfel, yettibnin, yettibnin mliḥ. Wahi kan amehraz-nni-ines. Hata, ad teẓẓag ifelfel. Acki-t, ticcert daɣen. Ticcert, nettett akk deg-s. Acki-t, d tabaḥant. Ad hedreɣ nekk, ad iniɣ asefru-nni ula d nekk, d nnuba. Nniɣ-as lɛeslama s Yennayer, lɛeslama s Yennayer, i d-yusan ṣṣeḥḥa s lehna, ad t-nmagger s tẓidanin, akken ad tili lemḥibba, ad t-nmagger s iquranen, s isufar-agi, akken ad tili ṣṣaba, ilemẓi yeddem agelzim ad yessufeɣ tayuga, amɣar yeqqim ɣer lkanun, ad yesmendag isufa. Tamɣart tuli ɣer teɛrict, ad sen-theggi imekli, imensi i warraw-is, akken ad ččen d lxawa. Tilemẓit terfed aweǧǧib akken ad tezreɛ zerriɛa. Ar win ara srewten, akken ad d-awin nneɛma. Ar win ara srewten, akken ad d-awin nneɛma, akken ad ten-ččen di ccetwa, ncallah tazmert teqwa. Ncallah, ad yeɛfu Rebbi. Xalti Newwara, yella kra tesɛiḍ akka asefru neɣ? Tura ad d-nini ayen yellan. Ad d-nini ayen nessen. Azemmur-agi d Yennayer-agi, axaṭer nekni lɛibad timeqqranin, obligé ilaq ad ɣ-d-idhan. Ilaq ad ɣ-d-idhan. Nniɣ-as Yennayer ameggaz akk Imaziɣen, ǧǧan-t-id lejdud ur t-yettu yiwen. Yeṭṭef amkan-is uran-t yizmawen, yeǧǧuǧeg deg umezruy iger-d afriwen. Ur ilaq ad nettu wigad yemmuten ɣef tutlayt-nsen, ǧǧan. Yennayer ameggaz ɣef Imaziɣen, ǧǧan-t-id lejdud ur t-yettu yiwen. Iṭṭef amkan-is uran-t yizmawen. Ur ilaq ad nettu wigad yemmuten, sebblen tirwiḥin ɣef tmurt-nsen, ǧǧan imawlan d warraw-nsen. Tanemmirt. Am yeɛfu Rebbi, yella kra ad d-ternuḍ a xalti Newwara, neɣ? Yella wayen. Ayen, meɛna nḥemmel. Ad d-rnuɣ yiwen. Mmekti-t-id s lɣerḍ-im, ad uɣaleɣ ɣer xalti. Mecṭuḥ, mecṭuḥ, mecṭuḥ. Ruḥ. Cwiṭ kan. Nniɣ-as ur d-ɛeddaɣ deg uɣerbaz ur nemlal nekk d yimru. Ttezzin kan deg wallaɣ-iw, mačči d yiwen ad as-yecfu. Yella win ara d-nini, yella win ara nettu. Asefru mu iqeɛɛed lsas, yettban amek ara yekfu. Nekk ttaǧǧaɣ-as deg imeslayen, yerna taggara i ilehhu. Tanemmirt. Am yeɛfu Rebbi, xalti Newwara, ad uɣaleɣ ɣer Nna Ṭawes Qasi, ma yella kra. Amer akka i t-id-qqareɣ, ṣerɣat. Ad nuɣal ar Nna Ṭawes Qasi, ad nẓer ziɣen d acu. Nekk ttuɣ acewwaq i d-awiɣ cwiṭ. Mačči d acewwaq i d-awiɣ. Dinna kan akka d asefru. Nniɣ-as asmi sɛiɣ aqcic ferḥeɣ, s usirem-is mugreɣ, ferḥen medden tirni. Acḥal n wuḍan i ɛawzeɣ, deg Rebbi-w cteddaweɣ, mmi ɛzizen ay yennerni. Acḥal n lesnin nekk ḥesbeɣ, ar wass i d-leḥqeɣ, meqqer ad yexdem fell-i. Yeɣra almi yessali, ijujber neẓri, yiwi lexḍubegga, amzun mačči d nekkini. Ziɣ lpaspuṛ ihegga, ad yawi lalla, yemma-s taɛzizt ur teẓri. Di tilifun ssawleɣ, awal-is ad as-sleɣ, i wul-iw ad ithenni. S lḥif i t-id-ssekreɣ, ilaq-iyi ad as-semḥeɣ, awal kan ad yili. Ugadeɣ ad tili ndama, ad iṭṭes ad yaki, ad iyi-d-yemmekti, ad iyi-d-yaf ulac-iyi. Am yeɛfu Rebbi, Nna Ṭawes, am yeɛfu Rebbi, tura ad uɣaleɣ ɣer Wissen ass-agi ma yesɛa lḥewaj. Nawi-yak ay ul-iw xtir, anta i xir? Ma d zzhu neɣ d taẓallit, ma tebɣiḍ ad tubeḍ, skud ma meẓẓiyeḍ, skud ur k-ifat lḥal. Ma tebɣiḍ tasart ẓẓu, negged i lagu, ad yas lexrif ad txerfeḍ. Ma tebɣiḍ smid aǧu, d ssuq la brimu, aǧwaḍ numru 1. Awi tebɛen ddunit tettɣur, nerkeb di lbabur, ur neẓri sani ara yawi. Wissen ma yella ɣer lɣerb, ma yella ɣer lɣerb, ma yella ɣer ccerq cwi. Ay at tmurt-iw, a wigad iḥuba akk wul-iw. Tanemmirt-nwen. Am yeɛfu Rebbi. Am yeɛfu Rebbi. Tanemmirt. Faṭma, axaṭer nekk ass-nni bɣiɣ ad yi-ddun ad tlawin xedmeɣ lḥaǧa, ilaq ad t-id-fkeɣ. Tanemmirt a xalti Faḍma, qqim, mazal awal n taggara, mazal awal n taggara. Neṭṭef-iken. Am yeɛfu Rebbi a xalti Faḍma s ucewwiq-agi ḥlawen, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. Uqbel ad nfaraq, ad fkeɣ awal i tnebgawin-iw n lḥerma i wakken ad sɛeddint aseggas neɣ ad srebḥent aseggas amaynut i Yimaziɣen i merra. Awal ɣur-m a xalti Newwara. Aseggas ameggaz, aseggas i gma yellan i Lkanada, netta d warraw-is d tmeṭṭut-is, i gma yellan i Tchikoslavie, ncedha anaɛa udem-is. Tanemmirt, Nna Faṭima At Musa. Aseggas ameggaz, Rebbi d aseggas n lehna, ad-yeǧǧ bxir, ad-yaf bxir, ɛla ǧiha merra. Tanemmirt. Xalti Newwara. Aseggas ameggaz, akk Leqbayel anda ma llan, Imaziɣen s umata. Aseggas ameggaz i warraw-iw, yellan deg Ottawa, di Québec, di Montréal. Ad s-fkeɣ aseggas ameggaz i wigad yellan di Fransa. Ad ttakeɣ aseggas ameggaz i warraw-iw akk, ama di Ḥasi Mesɛud, ama di Busɛada, i Waqquren merra, Leqbayel merra, Imaziɣen merra, s umata. Xalti Newwara, tḥefḍeḍ akk tizenqatin n Kanada. Kanada tekka 12 n ccher. Allah ibarek. Nna Ṭawes Qasi. Ula d aseggas amerbuḥ, ncallah, ad fkeɣ aseggas amerbuḥ akk ar lxarǧ, akk anga llan imawlan-iw akk ɛla ǧiha, anga llan warraw n yelli, mmi-s n yelli, yessi-s n weltma, alwes-iw, di Lkanada, weltma, yelli-s n weltma, aṭas i yellan. Sslam akk fell-asen, ɣef warraw n Newwara At Qasi merra, ɣef lumma merra, s umata, Leqbayel akken ma llan s umata. Tettuḍ alwes-im neɣ ala? Sliman, Sliman d Malika, nniɣ-ten-id zik. Aseggas ameggaz merra i Waqquren, iberraniyen akk, ɛla ǧiha. Imaziɣen akk. Imaziɣen s umata. Xalti Faḍma Muḥend Usɛid. Tanemmirt-im. Ad sɛeddiɣ ula nekkini sslam-iw. Ad sɛeddiɣ ɣer Kanada, yessi-s n weltma d tiɣribin timecṭuḥanin. Atan axaṭer di tmaz, win ad teqqarem ur ttɛeddint ara. Ad fkeɣ akk sslam-iw i yiɣriben anga ma llan. Ama yebɛed, ama yeqreb, di tmurt n Leqbayel, s umata rebɛa tɣemmar n ddunit, ur ttuɣ ula yiwen, i Rebbi d aseggas lkamel, i d-yiwin ccfa d ddwa, i yimuḍan s lǧemla, i yekfan leǧruḥ, a ɣ-iseḥlu Rebbi taswin-nneɣ, a ɣ-ifk Rebbi dderya ṣṣaluḥa. I Rebbi tellam, i Rebbi tnawlem, i Rebbi tessawlem, tɛedlem-aɣ udem, a wen-iɛdel Rebbi udem. Ad tqudrem-aɣ, a wen-ifk Rebbi wa Rebbi iqader, a wen-ifk Rebbi lbarya n leḥlal, a k-yerr Rebbi mmi-k d tamtunt, ad ildi Rebbi fell-ak tiwwura, a k-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa n tzemmurt a xali, tɛedleḍ-aɣ ccan, a k-iɛdel Rebbi ccan di ddunit wala di laxert, theggam i laxert-nwen, theggam i ddunit-nwen, akkagi i d tamurt n Leqbayel, nettiḥnin wagar-aneɣ, si zik tella lḥenna i d Rebbi ǧǧan-aɣ-tt-id lejdud-nneɣ d imawlan-nneɣ, nekkni ad tt-id-neǧǧ i warraw-nneɣ. Tanemmirt-nwen s umata. Tanemmirt, am yeɛfu Rebbi ɣef ddeɛwat-agi, ad tt-id-nekfu s ddeɛwat-agi. Tanemmirt imi teqqimem yid-neɣ almi d tura. Ssarameɣ-akent tazmert n tzemmurt. Ssarameɣ myal aseggas am akkagi ad kent-id-ittaf bxir wa ɛla xir s tezmert-nkent, awer tḥassemt, awer txaṣṣemt. Ssarameɣ i Yimaziɣen n ddunit i merra aseggas ameggaz, win ara d-yawin lehna, tumert, talwit, tazmert, tazmert, tazmert. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.